Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa mulaha. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa' wa min qalbin la yakhsha' wa min nafsin la tashba' wa min aynin la tadma' wa min da'watin la yustajabu laha. Fassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para pemirsa Ruwas TV, kaum muslimin dan muslimat di mana saja berada, alhamdulillah di sore hari ini kita akan mencoba untuk mengetengahkan tadabbur ayat-ayat pilihan yang insya Allah saya akan mentadaburi sepenggal ayat, ya, tidak sampai satu ayat, sepenggal ayat yang terdapat di dalam surah Al-Qasas ayat 68. Allah Subhanahu wa taala berfirman, ba'da a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Dan Tuhanmulah yang menciptakan segala sesuatu apa saja yang dikehendakinya, wa yakhtaru, kemudian memilih dan menyeleksinya. Jadi ada dua poin yang kita garis bawahi dalam penggalan ayat ini. Yang pertama, bahwa segala sesuatu yang kita lihat, yang kita dengarkan, yang kita rasakan, yang kita alami, bahkan itu kita termasuk sendiri, adalah bahagian daripada kehendak dan irada Allah Subhanahu wa taala, sehingga semuanya ini jadi siap tercipta di atas permukaan bumi ini. Dari seluruh alam semesta, baik yang sifatnya makhluk hidup ataupun benda mati, ada di antaranya yang diseleksi oleh Allah Subhanahu wa taala. Dari hasil seleksian itu tentu keluar sebagai makhluk pilihan yang terbaik di sisi Allah Subhanahu wa taala. Kita akan mencoba untuk menyebutkan contoh-contoh ciptaan Allah Subhanahu wa taala yang atas irada dan kehendaknya sehingga semuanya tercipta. Dan kemudian setelah itu Allah melakukan seleksi dan pemilihan. Pertama, Allah Subhanahu wa taala sebagaimana yang kita ketahui menciptakan langit yang terdiri dari 7 tingkatan. Khalaqa sab'a samawat. Allah Subhanahu wa taala yang menciptakan langit, dan dialah yang berkehendak untuk menjadikan langit itu memiliki 7 tingkatan atau 7 susun. Fakhtaral 'ulya faja'alaha mustaqarral muqarrabina min malaikatihi. Dari 7 tingkatan langit itu, Allah Subhanahu wa taala memilih tingkatan yang teratas, tingkatan yang ke-7, sebagai tempat yang ditempatkannya ciptaan-ciptaannya yang dimuliakan, yaitu tempat berdiamnya para malaikat-malaikat Allah Subhanahu wa ta'ala. Kemudian langit yang ketujuh ini juga memiliki kelebihan-kelebihan yang lain selain tempat yang didiami oleh makhluk dan ciptaan Allah yang dekat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, yaitu para malaikat-malaikatnya. Wakhtassaha bil qurbi min kursiyihi wa arshihi. Langit yang ketujuh itu juga dikhususkannya oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, di mana dia merupakan tingkatan langit yang terdekat dari kursi Allah Subhanahu wa ta'ala dan yang terdekat daripada arasy Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa askanaha man sya'a min khalqihi. Dan kemudian setelah itu Allah menempatkan dari siapa yang dikehendaki di tempat yang paling dimuliakannya itu. Falaha maziyatun fadlun ala sa'iris samawat walau lam yakun illa qurbuha minhu tabaraka wa ta'ala. Maka langit yang ketujuh ini, wallahu ta'ala a'lam, mungkin dari sisi materi tidak ada perbedaan antara langit pertama, kedua, ketiga, empat, lima, enam, dan tingkatan yang ketujuh. Dari sisi materi, dari sisi asal penciptaan, mungkin tidak ada yang membedakannya. Akan tetapi demikianlah Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Wa min hadza tafdiluhu subhanahu jannatal firdaus ala sa'iril jinan. Di antaranya lagi adalah contoh yang kedua, Allah Subhanahu wa ta'ala menciptakan surga juga memiliki tingkatan-tingkatan. Namun Allah telah menetapkan jannatul firdaus sebagai surga yang tertinggi. Wa takhsisuha bi an ja'ala arsyahu saqfaha. Wa fi ba'dil athar innallaha subhanahu wa ta'ala gharasaha bi yadihi wa ikhtaraha li khiratihi min khalqihi. Di mana kelebihan daripada jannatul firdaus, surga firdaus ini, dijadikannya Allah Subhanahu wa ta'ala atap daripada arasnya itu adalah surga firdaus itu sendiri. Dalam salah satu athar disebutkan bahwasanya Allah Subhanahu wa ta'ala sendiri yang menanam daripada tanaman-tanaman daripada surga firdaus itu dan memilihnya dan mengkhususkannya untuk hamba-hamba yang diinginkannya. ومن هذا اختياره من الملائكة المصطفين منهم على سائرهم. Contoh yang kedua, Allah Subhanahu wa ta'ala menciptakan banyak malaikat yang semua malaikat itu adalah makhluk-makhluk pilihan. Akan tetapi dari yang terbaik itu Allah Subhanahu wa ta'ala memilih dan menyeleksi lagi beberapa di antara malaikat-malaikat itu, malaikat yang dikhususkan penyebutannya nama yang dikenal oleh seluruh makhluk-makhluk yang ada di langit dan makhluk yang ada di bumi. Maka Allah Subhanahu wa ta'ala mengkhususkan malaikat Jibril, mengkhususkan malaikat Mikail, mengkhususkan malaikat Israfil. Nabi SAW dalam doa yang mulia yang beliau ajarkan ketika berdoa ternyata mengaitkan dengan menyebutkan tiga nama malaikat ini. Allahumma rabba Jibrila wa Mikaila wa Israfila fatir as-samawati wal ard alimal ghaibi wasyahada anta tahkumu baina ibadika fima kanu fihi yakhtalifun. Ihdini limakhtulifa fihi min haqqi bi'idnik innaka tahdi man tasha'u ila siratim mustaqim. Jadi dalam hadis ini Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam menyebutkan, ya Allah, ya Rabbnya Jibril, Rabbnya Mikail, dan Rabbnya Israfil. Kenapa Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam menyebutkan malaikat itu secara khusus dalam hadis ini? Karena Allah Subhanahu wa Ta'ala menciptakan segala sesuatu, kemudian memang ingin memberikan keutamaan-keutamaan. Dia menjatuhkan pilihan-pilihan itu pada siapa yang dikehendakinya. Fadzikru haula'i tsalatsa minal malaika likamali ikhtisasihim wastifaihim wa qurbihim minallah. Disebutkannya tiga malaikat tersebut menunjukkan kehususan-kehususan mereka, kemudian pilihan Allah terhadap mereka, masuk dalam malaikat minal mustafain al-akhyar, di antara malaikat-malaikat mustafain, sudah pilihan, al-akhyar diseleksi lagi, wa qurbuhum minal malaikah, dan dekatnya mereka kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa kam min malaki ghairihim fis samawati falam yusammi illa haula'i tsalatsah. Betapa banyak malaikat yang mendiami langit itu, tapi tidak menyebutkan terkecuali dari yang tiga itu. Fa Jibrilu sahibul wahyi alladhi bihi hayatul qulubi wal arwahi. Jibril itu adalah pengantar wahyu dari Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Dengan wahyu itu hati-hati manusia akan menemukan kehidupannya. Wa Mikail sahibul qatri alladhi bihi hayatul ardi wal hayawan wan nabat. Kemudian malaikat Mikail itu adalah malaikat yang ditugaskan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk mengatur, ya, cuaca, hujan, ya, dengannya akan tumbuh hidup tumbuh-tumbuhan yang ada di atas permukaan bumi ini. Maka kalau Jibril membawa materi wahyu yang dengan wahyu itu menghidupkan hati dan jiwa-jiwa manusia, maka Mikail itu yang ditugaskan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang dengannya menjadi subur dan hidup daripada permukaan bumi ini. Wa Israfil sahibus suril ladzi idza nafakha bihi ahyat nafkhatuhu biidnillahil amwata wa akhrajathum min quburihim. Sementara Israfil adalah peniup sangkakala yang ditugaskan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, peniup trompet, yang di hari kemudian kelak nanti ketika Israfil meniupkan trompet itu, menghidupkan seluruh makhluk yang mati selama ini, dan dikeluarkannya mereka dari kuburan-kuburan mereka. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar, dan Tuhanmu lah yang menciptakan apa saja yang dikehendakinya, kemudian menyeleksi dan memilihnya. Kita lanjutkan pemirsa yang sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apalagi contoh di antara ciptaan Allah yang Ia ciptakan karena kehendak dan iradahnya, kemudian Ia memilih dan menyeleksinya. Kadzalika ikhtiyaruhu lil anbiya'i min waladi Adam alaihi salatu wassalam. Demikian pula Allah Subhanahu wa Ta'ala menciptakan manusia. Pertama diciptakannya Adam, kemudian dari Adam itu Allah Subhanahu wa Ta'ala memilih di antara jumlah umat manusia itu hanya beberapa yang diangkat menjadi nabi dan rasul oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jumlah para nabi dan para rasul itu tidak sampai ratusan juta, bahkan tidak sampai puluhan juta, bahkan tidak sampai jutaan, apalagi miliaran. Sementara umat manusia entah berapa miliar ya jumlah umat manusia, tapi dari sekian miliar, bahkan mungkin triliun kalau dari sejak zaman Nabi Adam, Allah Subhanahu wa ta'ala setelah hasil seleksiannya cuma menetapkan 124.000 para nabi dan para rasul. Kemudian dari ratusan ribu para nabi dan rasul itu, Allah Subhanahu wa ta'ala menetapkan yang diangkat menjadi rasul saja itu berjumlah sekitar 300 ya, sekitar 313 ya jumlah yang diangkat menjadi rasul oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Kemudian dari 313 itu Allah semakin mengerucutkan lagi, dipilihnya dari 313 itu hanya dipilih 5 untuk menjadi ulul azmi, dan itu yang Allah Subhanahu wa ta'ala sebutkan banyak di dalam Al-Qur'an. Di antaranya dalam surah Al-Ahzab ayat 7 Allah berfirman, wa idh akhadna minan nabiyyina mitsaqahum, dan ingatlah ketika kami mengambil janji-janji dari para nabi itu, siapa yang masuk di dalamnya? Yang pertama wa minka, dari engkau, engkau Muhammad. Yang kedua adalah wa min Nuhin. Yang ketiga wa Ibrahim. Yang keempat wa Musa. Dan yang terakhir wa Isa bin Maryam. Hanya ini yang ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala menjadi rasul ulul azmi. Yang asalnya manusia miliaran hanya dipilih setelah ditapis menjadi 124.000. Kemudian ditapis lagi menjadi rasul hanya 300-an. Kemudian ditapis lagi dan disaring lagi. Akhirnya yang keluar sebagai ulul azmi adalah 5 orang. Dan dari 5 itu ditapis lagi menjadi 2 manusia yang merupakan kekasih Allah Subhanahu wa ta'ala, yaitu Ibrahim dan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. وكذلك اختار أصحابه من جملة العالمين واختار منهم السابقين الأولين واختار منهم أهل بدر وأهل بيعة الرضوان واختار لهم من الدين أكمله ومن الشرائع أفضلها ومن أخلاق أزكاها وأطيبها وأطهرها. Demikian pula selanjutnya kita sebutkan contoh Allah Subhanahu wa ta'ala setelah menjadikan Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah kekasihnya, menjadikan sebagai nabi yang terafdal, sayyidul anbiya'il mursalin. Kemudian Allah Subhanahu wa ta'ala memilihkan untuk beliau sallallahu alaihi wasallam yaitu sahabat yang terbaik. Dan dari sahabat itu juga masih dipilah-pilah lagi tingkatan-tingkatan mereka. Ada yang masuk dalam kategori minas sabiqinal awwalina minal muhajirina wal ansar. Ada golongan-golongan muhajirin dan ada golongan-golongan ansar. Ada ahlu badrin yang ikut menyaksikan perang Badar. Ada ahlu bai'atir ridwan. Dan setelah itu Allah memilihkan agama yang termulia dan terlengkap untuk umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul islam madina. Yang terakhir yang kita jadikan sebagai contoh, wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Allah Subhanahu wa ta'ala memilihkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sahabat yang terbaik, kemudian memilihkan umat yang terbaik. Maka dari sekian umat yang pernah ada, umat yang terbaik adalah umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Kuntum khaira ummah." Kalian adalah umat yang terbaik. Dan setelah Allah pilihkan untuk nabinya sahabat yang terbaik, kemudian umat yang terbaik, kemudian Allah Subhanahu wa taala memilihkan lagi untuk umat ini yang pertama adalah amalan yang terbaik. Adalah amalan yang terbaik. Jadi masuk semuanya dalam contoh keumuman wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Dan Tuhan mulai menciptakan apa saja yang dikehendakinya kemudian memilihnya dari sekian syariat dan aturan-aturan yang pernah ada. Bahkan kita bisa mengatakan sejak zaman Nabi Adam sampai kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amalan, aturan dan syariat yang terbaik, yang terafdal adalah syariat dan amalan yang dipilihkan untuk umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka bersyukurlah kita kepada Allah Subhanahu wa taala apa yang merupakan aturan-aturan dalam agama kita ini yang intinya berupa perintah atau larangan. Ada perintah yang sifatnya pengharusan, namanya wajib. Ada perintah yang sifatnya berupa motivasi, namanya nawafil. Ya, ada larangan yang sifatnya pengharusan untuk dijauhi, namanya haram. Ada pelarangan yang sifatnya lebih baik kalau seandainya dijauhi, namanya makruh. Semuanya itu tidak ada yang dapat menandingi kebaikan-kebaikan syariat ini untuk umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian setelah itu Allah Subhanahu wa taala memilihkan untuk umat ini momentum yang terbaik untuk mengamalkan daripada amalan-amalan yang telah ditetapkan untuk mereka. Maka berpadulah dua bentuk kemuliaan. Yang pertama, umat ini adalah umat yang memiliki amalan yang termulia. Kemudian yang kedua, umat ini adalah umat yang memiliki momentum dan waktu yang termulia untuk mengamalkan daripada apa yang merupakan kehususan mereka. Maka dalam sehari semalam Allah memilihkan kita waktu-waktu yang termulia. Ada waktu sepertiga akhir malam, ada waktu-waktu sahur, ada waktu-waktu subuh. Kemudian dalam sepekan Allah memilih hari yang paling afdal, yaitu yaumul jum'ah. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, sebaik-baik hari yang di dalamnya, yang padanya terbit matahari, yaitu hari Jumat. Makanya kita dianjurkan untuk memperbanyak amalan-amalan yang berkaitan dengan Jumat pada hari Jumat, karena Allah memilihkan untuk umat ini hari yang terbaik dalam sepekan. Dan kemudian Allah Subhanahu wa taala memilihkan untuk umat ini adalah bulan yang terbaik, yaitu dalam setahun hanya sekali datang bulan tersebut, yaitu bulan suci Ramadan. Maka berpadulah amalan yang terbaik yang dikerjakan pada musim yang terbaik, dan alangkah lebih sempurnanya lagi kalau kita mengetahui bahwa ternyata amalan yang terbaik itu yang dikerjakan pada waktu yang terbaik. Kalau kita temukan bahwa ada tempat yang direkomendasikan untuk kita mengamalkan amalan yang terbaik itu pada waktu yang terbaik, dan ditambah di tempat yang paling dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, itu kira-kira kita dapat gambarkan ketika seorang muslim memasuki bulan suci Ramadan, waktu yang terafdal, kemudian amalan yang terafdal, Kemudian mereka memilih tempat-tempat yang paling dicintai, yaitu meramaikan masjid-masjid Allah Subhanahu wa taala. Innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yaumil akhir. Sesungguhnya orang-orang yang memakmurkan masjid itu adalah orang-orang yang beriman kepada Allah dan hari kemudian kelak nanti. Semoga Allah Subhanahu wa taala berkenan untuk mempertemukan kita dengan hari-hari yang paling afdal sepanjang tahun ini, yaitu bulan suci Ramadan yang tinggal beberapa hari ke depan. Semoga kita dapat memadukan kemuliaan tempat, kemuliaan waktu, dan kemuliaan amalan-amalan. Demikian, semoga ada manfaatnya. Subhanakallahumma wabihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.